ibintu ndiko ndabona kuri Facebook Wiz King ngo yari kuririmbana na Oleg, reka nshobore kumurondera Wiz King ndamuyagishe gato ashobore kuduha umucyo ibintu nakubwiye indirimbo itara yani just nzi ko ntitwari bwanayikore yuko dufitanye intuzenye projet na Oleg mugabo sinanzi ko ucuza kwimbaza ko indirimbo yasohotse so banihanganire gato mugabo ica ntangaje n'amajambo ari mu ijya ndirimba mwamwe ndayazi ko harimo ntuzenye ziwanje idea ziwanje nawe ntituravugana numve ico mbarira kumbura ntitwavugana ngirazo mu muco mugabo ica ntangaje amajambo mwamwe ari mu ijya ndirimba mwamwe niwe wayanditse amwamwe nari namubwiye ntuyizi vraiment ni twari kumwe hajya we ntuzi gukorera muri Budget TV wani we ntuzahanire ni muri hajya nyine muri Budget TV ndani ni hajya nyine niho twari twayikoreye kandi gusa we wasanze turi kumwe mugani wari uzi ko turiko dukorana project. Hello guys, ndawaramukije abarundi mwese muriko muradukurikirana muri kano kanya kuri Buja Hit TV. Ni wa mwana wanyu, wa mwana w'igihugu, wa mwana w'Uburundi, wa mwana kundi igihugu ciwe cy'u Burundi, Mr Captain Dollar Capital, the voice killer kuri microphone ya Buja Hit TV. Right now ndi mu gisagara cya Bujumbura, nkuko mubona igisagara cyacu ni gisagara ciza cyane. Uyu munsi nabaguruye naduze muri etage kunu kubaronderera amakuru ari exclusive, amakuru adasanzwe. Bakunzi ba Buja Hit TV, ndizeye yuko mumaze kubona indirimbo nshasha yasohotse ya Oleg Derge General. Ni indirimbo itangura ari ibintu bitangaje, itangura ibintu byo mu ndege, ariko araguruka ari mu ndege ariko aragenda. Ni indirimbo itangura nyine ubona ati ni urwego diocese. Iyo ndirimbo rero bakunzi wa Buja Hit TV kintu no kubwira ni indirimbo irimo amajambo menshi cyane yagiye aravugwamwo, turana muri video harimo Jesus, harimo ibintu byinshi cyane bitangaje, ariko twege kuronka amakuru nkuko nababwiye ati wa mwana w'igihugu wa mukozi wanyu ndagerageza kubarondera ama exclusive interview, ibintu bimwe bigenda birinyegeza nkabizura nkabizana kugira ndabibashikirize. Rero nashoboye kumva telefone isona, nashoboye kumva imyidogo y'abamwe mu maririmbyi bo muri Buja Flavor. Ndumva yuko ijya ndirimbo Oleg ntiyari kuririmba wenyene, ahubwo yari kuririmbana n'uwundi muririmbyi bari kuririmba, yari featuring ariko yashinye kuririmba wenyene Oleg. Ndavuga ati ivyo bintu nibikigabasha, reka nshobore kurondera umwe mu baririmbyi bari gushobora kuririmbana na Oleg ijya ndirimbo kugira nshobore kuyaga nawe. Ndamurondera ndamubura ijya mbere ijya kabiri ndamuronka, cyamvuga ati reka ndamuzanire abakunzi ba Buja Hit TV mushobore kumubona, mushobore kumva ukuntu vyari kugenda ni ukuntu vyari bimeze. Rero sinoshobora kubatwara kure, nyuma ya kamera ndi kumwe na Juma Jux muri kano kanya right now. Namubazaniye turi kumwe ngaha anye, urashobora kumwerekana Juma Jux. Mambo vipi bro? Salama sana man. Uko poa? Meze fresh. Kuona mtamu. Safi sana kabisa. Umewaka umependeza premièrement man. Hii ni kawaida yangu kila siku, sinajua mwenyewe. Yes, ndaryoherwa kandi nuva yuko umutima utuje iyo mpuye n'umuririmbyi w'igihugu cyacu cy'u Burundi yambaye yaberewe akiwa amenata ya urumva umuririmbyi ni kiyo cha jamii, urumva umwanya wose tugezwa kwigira neza kugira ngo nabadukurikirana badukure kwa karorero gatandukanye. Umuririmbyi ni kiyo cha jamii. Niko bimeze. Okay, ndifuza ko ndamukiriza konza Burundi bariko baratugwikira muri kano kanya kuri Buja Hit TV. Abakunzi mwese muko badukurikirana ba Buja Hit TV ndabaramukije cyane. Ni Wiz King wa mwana y'wanyu 257 kabisa. Yes. Wiz King ku bantu arubwa nk'umuntu warubwa mbere agize subscribe kuri channel yetu ya Buja Hit TV, ndifuza ko mumbwira ati Wiz King n'umuntu ameze gute, n'umuntu yimereye gute Wiz King? Wiz King ni umuririmbyi w'umurundi, umuririmbyi witonda, atwara ibintu byo pole atanzigagira kandi aririmba style nyene nk'iyabandi R&B. Mugabo asanzwe afise n'ibindi bintu nyene by'ugurugu. Ati ibintu by'urugu urajya abana gamuta nene nubizi no. Bakuzi wa Buja TV uyu munsi rero ndi kumwe na Wiz King muri kano kanya. Yes, Wiz King umunsi wari kugenda gutega muta tutarashika kure. Umunsi umeze fresh kandi uriko burira deja nyene
turaryoherwa iyo bwakeye tumeze neza bukira tumeze neza urumva ni ibintu byo gushimira Imana nyene nkuko vyama buri munsi. Yes. Wiz King uri umwe mu baririmbyi nashoboye kumva amakuru amatwi yansumira nkumva amajambo ariko aravugwa, indirimbo iriko iravuma, indirimbo iriko iramenyekana, indirimbo ya Oleg Ugwego Délégué Général, ni indirimbo kweri iriko irafatisha muri kano kanya mu gisagara ca Bujumbura. Oui, eka no mu Burundi bwose, ariko amatwi yansumira ati iyo ndirimbo ntiyari kwiririmba wenyene, mwari kwiririmbana, yari featuring yawe na Oleg. Niyo mpamvu nashimye kurondera kugira nshobore kubona ati ibintu ndiko ndabona kuri Facebook Wiz King ngo yari kuririmbana na Oleg, reka nshobore kumurondera Wiz King ndamuyagishe gato ashobore kuduha umucyo. Ibintu nakubwiye indirimbo itara yani just nainzi ko ntitwari bwanayikore yuko dufitanye intuzenye projet na Oleg, mugabo sinanzi ko ucuza kwimbaza ko indirimbo yasohotse. Ushobora no gusanga izina yayise atari yo title twari kuyita iwacu, mugabo so icyantangaje nyene ariko banihanganire gato, mugabo icyantangaje n'amajambo ari mwe ndirimba mwamwe ndayazi ko harimo ntuzinye ziwanje idea ziwanje, gusa nyene nibisanzwe yarayikoze nta kundi. Ego amatwi usumira ati nivyo warigeze kumbwira yuko hari indirimbo uri kurakorana na Oleg Délégué Général, ariko sinashoboye kumenya ko ari inye, ariko imaze gusohoka ndavuga ati ibi ni biki, reka ndakurondere. Ndabona amajambo kuri Facebook, ndabona amafoto, eka ibintu byinshi uri kumwe na Oleg. Mbega indirimbo nko mwarigeze kuyitegurira vy'ukuri we na Oleg? Kawaida indirimbo ndibaza umunsi twahurira nawe muri One Way na Oleg ngirira vyibo, ndibaza ijya twari tugiye gukora nyene projet ya beat, mugabo so kubera ari ukuntu nyene twabanje kumera nk'abateba gatoyi kubimara, mugabo urumva Oleg yaraje mu nyuma ngo arayikora irahera, urumva niyo mpamvu yagiye kubandanya n'ibindi nje ntabizi. Je nari ko n'ubundi tugifiseyo projet hariya muri One Way, mugabo nawe ntituravugana numve ico ambarira kumbura ntitwavugana ngirazo mu muco, mugabo ica ntangaje amajamba mwamwe arimwe mw'ijya ndirimbo. Mwamwe niwe wayanditse? Amwamwe nari namubwiye message menshi hajya rimwe vuba. Ego Oleg Délégué Général, ibi bintu birakunze gushika si kuri wowe nyene eka no kubandi baririmbyi, ugasanga umuririmbyi mwari gutegura gukora nayo indirimbo ugasanga arayikoze wenyene araririmbye. Wiki kintu wewe wavyakiriye gute ucumva ijya ndirimbo mwari kuririmbana na Oleg ukazumva Oleg yaririmbye wenyene? Je nakubwiye sindatahagirwa yuko ari indirimbo yiwanje yaririmbye, kubera ahubwo hagati niho numva nk'amajambo twapanze je nawe nyene, mugabo ivy'imbere so ntabwo ari ivyo wanje mugabo indani mu ndirimbo harimo amajambo amwe nagiye ndumva. Ko tubwiye uko beat imwe ikoreye kwa One Way, beat yari maze gukogwa neno yiziwe ntuyizi vraiment ni twari kumwe hajyawe ntuzi gukorera muri Budget TV. One Way ntuzahanire ni muri hajye nyene muri Budget TV ndani ni hajyanye niho twari twayikoreye, kandi gusa we wasanze turi kumwe mugani wari uzi ko turiko dukorana project, gusa nyene mu nyuma niho uri bakone nakubwiye ko dufitanye project, mugabo je sinanze ko twaragira ko tuyikora. Je nkeneye rero kumubazanya amajambo yaririmbye ko tuzoyagarukana mu ndirimbo yiwacu, kandi nibyo nkeneye gusa kuzomubaza. Bakuzi ba Budget TV, Buja Flavor ni amazing. Buja Flavor ni kindi kintu gitangaje bakunzi ba Budget TV. Umucengo wamaze kwaka mu gisagara ca Bujumbura. Muri kano kanya ni Oleg yashoye gusora indirimbo yiwe ayita Pasta. Namwe mwari mwatiguye ati muzoyita Pasta canke ntitwari bwatora izina? Oya, mugabo amajambo arimwe menshi twari twayanditse. Bazi ko izina ry'indirimbo uritora amajambo kenshi indirimbo yaheze. Gushika n'ubu nturashobora kumurondera Oleg ati Oleg ukamurondera kuri telefone mukavugana? Shave masinda murondera kubera ndibaza umwanya nturaba muri F ndo murondera nejo canke nahijya yejo, kubera indirimbo yasohotse ntaco nohindura. Niko bimeze ntaco nahindura ma ntaco uri bugire. Oya, niko ntari bumubwire ngo bayikure kuri YouTube ko si wanje vraiment ni yiwe kubera yarayisohoye. Urumva yanditse ko Oleg, ntabwo yanditse ko Oleg featuring Wiz King canke Wiz King featuring Oleg. Ya ariko mu bisanzwe yari kwandikwa ko Oleg featuring Wiz King canke ni Wiz King featuring Oleg. Ni wowe wamusavye collab mu bisanzwe? Ya ni je namusavye collab kubera turazinanye cyane, nawubwiye durashobora gukora ikintu nta kibazo, mugabo ikintu turavugana ukuntu twogikora aranyinjiza muri mode y'ibintu akunda, ndabwira ati sawa nta kibazo,
ambwira turashobora gukora indirimbo imeze uko kubera je urazi ko ibyo style ibyo wanjye nabwira je nta kibazo niyo mpamvu rero twazanye na idea tugashyiramo amajambo make make biti tutaheza kuyikora mugabo naratangaye ya majambo yaririmbye kandi ati manaya ugwego amajambo muri aho nyene harimo amajambo nari namubwiye twari twapanze turi kumwe yego ariko tubiravye urabona yuko iyo ndirimbo nubwo mwari mwayiteguranye ntabwo ari indirimbo murabona yuko yoba ari indirimbo yoba yubaka igihugu yoba ivuga neza ku bajene b'abarundi uri kurabiraba nawe irya video kawaida video so yayikoze neza mugabo amajambo nyene ni usanga umenga aratandukanye n'ibikorwa gusa nibijyanye ni mugabo nene ko turi mu muziki wa business mw'imisi natwe abaririmbyi dukeneye kunguka dukeneye kuririmba duhomba twararirimbye indirimbo nyinshi zaba turirimbira sinzi sino kwirwa ndabivuga mugabo natwe turi muri business natwe turi mu kazi nk'abandi bantu bose bafise akazi bakora natwe dukeneye gukora ibintu umuntu wese umunyagihugu wese ari avuga ati abantu baritanze kandi naho atari bitatwigisha mugabo biradushira mu yindi mood ico gihe mukiri kumwe na Oleg muri ko murategura vyo ndirimbo mwaravuganye yuko video mu ikora kujya yayikoze canke washidusubona na video bitari mu mugambi oya video kwanze icambere video je hariho n'ibintu naje namukoreye je mw'ijya video hariho inkofero hagiye nyinshi bari bambaye n'ije nazikoze mw'ijya video ubona zijya nkofero hakabaho nakandi kaboro kanditse ko Oleg kagenda uko nkamwe bw'abajena mama mu masengero muri Gatolika niba bakunda kubwambaro kajya kanditse ko Oleg nije nakamukoreye ndamwandikira ko narijya zina gusa je sinari nzi ko ari indirimbo iyi nk'amajambo twanditse tuzoririmbana mu ndirimbo dufitanye yari agomba agiye gushutinga je ntabyo nari nzi vraiment gusa sinavuga ko yabuze amajambo aririmba ashobora kuba yarayakunze akayakoresha wandingira tuzopanga yandi sinzi yes kubana uri kora dukurikirana Wiz King abantu barifuza kumenya ati ibikorwa by'iwawe Wiz King barifuza kubona ibikorwa by'iwawe bo bisanga hehe gamuta ibikorwa by'iwawe comme Wiz King wewe nyene atari byo onye warinze kwibwa nibindi ibikorwa byanje birahari kandi ni vyiza hariho ndahera ku ndirimbo yitwa Service indirimbo nziza cyane ni audio mugabo inyuma yizo ndafise indirimbo yitwa ku mutima nakoranye na Kingorongo indirimbo ifise amasanamu meza kabisa nayikoreye muri Bantbo ndafise na indirimbo yitwa Kure nakoranye n'umuririmbyi yitwa Erikinga zikuririmba cyane indirimbo nayo nifise amasanamu yo kugwego kabisa ndafise indirimbo nshasha yitwa Agaheta kandi nayo nafise video urumva bashobora indirimbo Agaheta ni indirimbo ifise video lyrics ego ifise video lyrics mugabo umva video yari video nyene kwama ahantu bashobora kuzikura ni kuri YouTube yowanje Wiz King 257 canke official Wiz King 257 ukuvuga bandika ibibabangukiye baza kubona indirimbo zanje canke ukandika title y'indirimbo yowanje hama ushobora kubona indirimbo zanje yego yes bakunzi ba Buja TV muri kano kanya ndi kumwe na Wiz King ndifuza kumenya byinshi kuvyerekeye iyo ndirimbo kubera iyo ndirimbo vraiment ndabona yuko iri kirajigumiza ariko ndatangara kubona yuko atari indirimbo yari kuririmba wenyene nka Oleg yari gushobora gufashanya na Wiz King nawe kubwira ati jewe nta muhari yarabikoze kuko game ya Buja Flavor ni game igoye sivyo none ya urumva nka Oleg n'umuririmbyi novuga ndamwita je nkundakubwira ati uri cihebe novuga ko ari umuririmbyi w'icihebe no kuvuga so ibintu byose abikora bivanye na mind yiwe iri mu mutwe wiwe kuvuga ko yakoze amakosa ahubwo yakoze ibyari mu mutwe wiwe urumva indirimbo tuzokorana canke twari gukorana sinzi ko ikihari kubera amajambo amwe yaragiye mu yindi ndirimbo sinzi yuko rero tuzoyagarukana canke tuzopanga yandi no kuvuga je nta kibazo mfise nta muhari kama none ariko badukurikirana ntibaze ko ari amabeze twe turondera barazogenda mubaze Oleg canke babaze Ibreeze canke bakubaze nawe ngiro ibit uraro yize ariko instrumental yari yamaze gukogwa kandi instrumental ni iganye nemwe ari kuririmbiramwe ya instrumental twako turayikora amatara aracikaramara umwanya munini je ndagenda amaje ko yanafise ibindi bintu ariko ndirukamwo vyijya ndirimba Agaheta ko yagomba gusohoka hama je sinamenyereye ngene Oleg yasubiye kubera nubu namuronderanye nakambwira ati ndira ndashari mu bya biboro byo gukora ya ndirimbo yanje nshasha urazi ko bimwe kubera ibintu byinshi byo mwijya ndirimbo yiwe yasohoye nari ndabizi kubera bashonesha impuzu ndabibona akabimbarira mugabo sinzi ko hazoba ari nk'amajambo y'indirimbo tuzokorana guys game ya Buja Flavor ni hatari
Food ni restaurant nziza cyane iteka imfungurwa z'ubwoko bwose kandi z'akanovera iri kuri station MPS impande ya Star Hotel na Kotebu. It is Food mawe iteka imfungurwa nziza z'akanovera akabijya kuri babandi bagira imanza. It is Food ihari ku bwanyu, duhamagare ugire reservation tubatekere mu manza zanyu. Abifuza kuduhamagara muduhamagara kuri 62 39 55 44. It is Food yaje hageze kuri babandi babura umwanya wo gufungura kubera akazi. It is Food ihari ku bwanyu, duhamagare kuri izo nimero maze tukuzanire ifungurwa aho uri hose kandi ku giciro ciza cyane. Hamwe na It is Food bivanye n'ifungurwa mfungura muri It is Food bituma ngira amagara meza. It is Food mama we waje hageze uri baba lao. Ndi kumwe na Wiz King warashoboye gukorana indirimbo na Oleg, ariko Oleg acinyuma arakuzunguruka. Mutama wavyakiriye gute umaze kumva ijya ndirimbo? Wari uri hehe wayumvise bimeze? Wari uri hehe umunsi wa mbere uyumva ijya ndirimbo? Urumva kenshi bavuga ati ikintu iyo sinzi ukuntu bavuga, hari ibintu bavuga ati ukunda kuvyemera iyo bibaye. Sinovuga ngo twari twakoranye indirimbo kubera indirimbo abantu bari kumenya ko twayikoranye isohoze canke babonye na cover yuko dufitanye indirimbo. Icambere indirimbo yari kiri projet, yari kiri instrumentale. Amajena nye naratangaye numvise amajambo twari twapanze kurimba mu instrumentale yaririmbye, ariko ni ibintu bisanzwe umva novuga ko yakoze ibimurimwo kuko yakoze ibimurimwo vra. Sinzi ko kumbure nzomubaza ko indirimbo yobiki hari canke tuzopanga iyindi, ashobora gusanga ngira no numvise nabi mugabo nibaza ko umuntu atibagira ivyo abayanditse. Ariko instrumental ni ijya nyene mwari mwayikoreye kwa One Way ka ndibaza yuko n'amajambo amwe wigeze kwandika yo ari muri ijya ndirimbo nivyo gamuta. Ibrizi muri One Way muzomubaze niwe yakoze instrumental. Hama instrumental ntiyari bwaheri umunsi amatara yaracitse aramara umwanya munini. Orege sinzi yindi programme yarafise handi hantu yarakeneye kugenda acavuga agenda comotse tuzogaruka uwundi munsi. Naye camvuga ati nagendagiye umva sinoguma nga kandi umuntu ariko turapangana igikorwa wenyene arabujije kidogo. Vuga tuzogaruka uwundi munsi mugabo bivanye n'ukuntu je nari muri ntuzenye muri yani nari muyihangayiko yo gusohora ijya ndirimbo yanje agaheta kubera urazi muri byagomba so indirimbo aragira imihangayiko itari mikeya. Hama je sinashoboye kuronka time kandi yo kongera kumubwira tugende kubandanya projet mugabo projet yari ihari urumva. Hama je nararindiriye ko indirimbo tugenda kuyikora harimo iyi minsi nyene mvuga ati niyaheza gusohora indirimbo ariko arapibia ko agomba gusohora yitwa Pasta tuzoca tugenda kumarira ya projet. Kumbe indirimbo rero yakoze irimwe amajambo twari twapanze kuririmba mu yindi ndirimbo. Instrumental ya yindi nyene. Instrumental ni ya yindi so tu indirimbo yabayejeje urazi ko mixage usanga bitandukanye kidogo na instrumental ariko ntagenda barahindura muri instrumental ukayimisa uko. Mugabo iboro by'amakengeri iboro vy'indege bijya ntavyo nari numvise muri beat navyo twari twashizemo twebwe. Oya bijya nivyo nyine yongeyemo mu nyuma kubera urumva yasuye wenyine arayimarira ntiyigeze ambwira. Je ni impuzu zimwe hajya narazimukoreye hajya mbe nari nayivuze. Ka nk'ubu uhuye na Oleg muri kano kanya uhuye na Oleg muta uhuye na Oleg wacumuhamagaza igipolisi kimufate mwoca muje muri sentare kuburana ko indirimbo mwari muyisangiye wobigenza gute inshuti yanje? Ivyo ntibikibaho kugenda kuburanya umuntu yasohoye indirimbo ngo mwapanze kuririmbana. Icambere sindirimbo nari namuhaye amahera. Ica kabiri indirimbo ntiyari bwasohoke ngo nitwabwaze kuyikora ngo amagende ngo akure amaji ngo ayikore. Gusa vyarambabaje umwanya nayumva kuko nari muri Buja Night Club. Yego. Hama indirimbo yasohotse ndi muri Buja Night ndayumviriza ndamubwira na Eripro twari muri shooting ya video yiwe. Hama ndamubwira Orege yasohoye indirimbo ngira ati ni fresh katwe tubandanye ivyo turiko turakora. Gusa nyene impamvu nayo mubwiye nuko namaze kumva amajambo yari mwiyo ndirimbo yuko ndayaza ahantu niyo mpamvu byatse ko nigumizamo kubwira abantu ko indirimbo ya Orege yasohotse. Abo twari kumwe ngaho nari babwiye umubodi twari twajanye nari mubariye
bodyguard wawe kubera nafise phone yego ndafise umujama dukunda kujana kubera naje twese tuba dukeneye basi abantu badukurikira kugira ngo ntihagire ikibazo tugira muri byagize ikibazo urazi ko ibintu bibabaje kubera kenshi dutamwa ijoro cyane niyo mpamvu uwo mwanya nabibwiye abantu bagera kuri batatu ko indirimbo yasohotse barayiraba mugabo bo ntibasobanukiye impamvu nabibabwiye je rero sinzi nawe ngira ndondeye kubera ubizi bimwe bimwe ariko ishagiye kuntangaza nuko amajambo yari myo ndirimbo ndayazi kandi ishagiye no kumbabaza mwo mwanya nuko ndayazi mugabo Orege nta kibazo ciwe ntamba police no muronderera yabaye umushapu yakoze umuti nta kibazo yes bakozi ba Buja Hit TV wari kumwe na Mr Captain Dollar Capital ngerageza kukuronderera amakuru y'ibiriko biravugwa mu muji mu gisagara cya Bujumbura nk'ubu kibona ni gisagara ciza cyane turahano uyu munsi nakuguruye ndagutwaye ahantu hatandukanye naho nkunda kukujyana yes bakozi ba Buja Hit TV ndabubaha ndabakunda ni wa mwana wanyu wa mwana w'igihugu wa Jeanne wa mwana wa muhungu yicisha bugufi kuri mwebwe ndabakunda cyane eka ndicisha bugufi wewe wese ndakwizeye ni wa mwana w'igihugu wa mwana Burundi Mr Captain Dollar Capital the voice killer aho muherereye hose ndakunda abantu bandika commentaire ziri positive ikintu mubona yuko ntagenjeje neza urashobora kumubwira ati Mr Captain ni muhindure gutya mukore gutya kugira mwame mudukorera umuti eka wari kumwe na Mr Captain ndi kumwe na hari ikintu ngomba kwanza manzi babwire hari ibintu ibiganiro maze iminsi nkora bambwira ngo ni base ngo nkora base ngo nishiramwe abantu ngo kugira ngo menyekane sinzi je nta kosa ndakora imbere y'ikiganiro canke imbere ya kamera ngo nkora ikosa je ibintu byose mba mvuga manda ifitiye icemeza kandi manda ifitiye ubuhamya kujya bimbagiye nshobora ku umwana warangira me kubyo nshobora ku itabiwa pere mu nene nk'umuntu kwitaba pere basi ndamwere nakora pere video iyo ndiko ndavuga ikintu mba ndagifitiye ubuhamya urushaka kimbaza nkakikwereka inanduruko yacu ni byinshi byari byavuzwe kuri jewe amajambo menshi ujya mwana ibiki ntanderagira ibintu byuko mugabo amabeze je nta beze nkora je mvuga ibintu bya nyavyo uhaririye ko ivyo bintu atari byo so genda mubaze Orege cyangwa mubaze Ibrizi cyangwa mubaze Mr Captain ngaha ni wabizi ko Buja Night birafatanye na Buja Hit TV irafatanye na One Way biri kumwe indani ni mezo imwe bazobibaze hama bazombarira bakunzi ba Buja Hit TV kandi abashimiye gose ndifuza yuko mwobandanye rero mukandika commentaire nkamenya ati no hindura iki no kora iki yes urashobora kumfollowinga kuri Instagram kandika Mr Captain Burundi kuri Facebook wandika Mr Captain eka no kuri WhatsApp urashobora kuraba nimero iri ngaho nyine mu commentaire uza kucibona nimero yiwanje WhatsApp kugira dushobore kubandanya tuganira n'abadukurikirana n'abari hanze y'igihugu cyacu Burundi eka no kwisi yose guys ndabakunda cyane ndabashimiye cyane gose big up sana asante sana ciao ciao